trabaho. Kabay pa Lord sa adlaw nga magtrabaho niya, ikaw ang mag-guide sa iya. Kabay pa Ginoo sa mga tawo nga ginatubang niya, ikaw gid ang maghatag sa iya sa pagkabakod. Ginoo nga kabay pa nga nagapangamuyo kami nga sa gihapon ang imong grasya magapabilin sa iya. Tugtog Ginoo sa iya nga paghangkon gid. Salamat Ginoo nga sa gihapon ang iya nga kaayo sa amon sa pamilya, sa pagpuli, sa pagtulong. Ikaw gid Ginoo mapakamaayo sa iya. Nagapasalamat kami sa iya Ginoo nga bisan pang yara siya Ginoo sa kamag sa pagtawag namon Ginoo yara ikaw ang nag-ara siya Ginoo sa gihapon ang naghatag sa iya pag-ulikid sa iyang pamilya. Gani Lord, ikaw ang magpapamaayo sa iya, dami ko Ginoo ang iyang usog, pag sa iyang sa iyang ilan. Gani napasalamatan namon kabay pa Ginoo sa sining nga tinion nga pag-aambit namon sa sining nga grasya, ikaw ang magpapamaayo sa amin. Salamat Ginoo sa sining nga pamilya sa gihapon Lord na ikaw ang mag-guide sa amon sa katinuon pinaangkat namon Ginoo si Angkol nga pagkakang ikaw man ang magpapamaayo sa iyo Ginoo sa pagsakat Ginoo sa iyong pamilya. Salamat Ginoo sa amon pamilya nga ikaw ang mag-ulikid sa amon dahil ang pagyan namon dahil kasalamatan din na blessing ang naluluto sa ngalan ni Cristo Jesus ang naluluwa sa silang kalimutan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Like that. Yawa? Matasig mo lang yan. Happy birthday Happy! to you. That's why I think happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.